Mula Switzerland to Osabe si Goy Goy. Grabe ka naman, Goy. Oh, mabilisan lang, oh. Mabilisan lang, bago tumagal dito. Ano naman punta ko, eh? Ano, international. International. Uy. Ulit na sasakyan ni dito, Pancho. May mic. Sino ay nakikinig sa amin dyan? Pampadgas yun. Pampadgas. Mula Switzerland to Osabe si Goy Goy. Grabe ka naman, Goy. Hello. Terminal 2? Yes, sir. Bye, Ina! Alis na naman kayo. Nasa airport na naman kayo. Koy, nasa airport ka na naman. Tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy ka. Jet life to the max. Oh, mabilisan lang, oh. Mabilisan lang, bago tumagal dito. Sir, motor mo yan, sir. Bawal dyan yan. Kapicture lang sa gitna, sir. Oh, mabilisan lang kasi bawal dyan. Isa pa idol. Last na lang idol. Alright. Kuya, sorry. Salamat. Go po. Sakto lang, ah. Idol. Ingat. Tawag na naman ako sa'yo, boss. Koy! Ingat, ingat. Sa airport na naman si Bugoy ng Oy Koy.